Sketch 16, ur porc'hell bihan hag ur bleiz. Distrujet un ti-plouz, distrujet un ti-koad. Emañ un tri forc'hell bihan 'barzh un ti-brik. Daou, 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 daou ! Digor an nor din 'ta, porc'hell bihan. Ne rin ket 'vat, ne rin ket 'vat. Diwall ! C'hoant da skeiñ, c'hoant da c'hwezhañ, c'hoant da daraouiñ ha da di a gouezho. Sko mar kerez, c'hwezh mar kerez, daraou mar kerez, ne digorin ket dit. Ac'hanta ! Daou, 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 daou ! Ac'hanta ! Daou, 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 daou ! N'hallan ket digeriñ an nor-se. Ha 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 ! Tapet mat out bleiz, ma ! Solut eo ma zi-brik.